លក់គឺជាជំនាញដែលត្រូវបានមែនទែនមិនថានៅក្នុងសតវត្សទី21នេះឬក៏ក្នុងជំនាន់ណានោះឡើយសូម្បីតែទីក្រុងបាប៊ីឡូនដែលមានអាយុកាលរាប់រយឆ្នាំមកហើយហ្នឹងក៏គេមានយើងអំពីកំពូលអ្នកលក់នៅក្នុងបាប៊ីឡូនក៏មានសភើដែលយើងអំពីកំពូលអ្នកលក់នៅក្នុងលោកដែរមហាសេដ្ឋីទាំងអស់នៅក្នុងពិភពលោកសុទ្ធតែជាអ្នកពូកែលក់ទាំងអស់គ្រប់គ្នាត្រូវការលក់ដើម្បីរស់លក់ស្មើនឹងលុយលក់ គឺជាចំណេញមួយដែលធ្វើឲ្យអ្នកខ្លាយទៅជាមហាសេដ្ឋីបានគ្មានវិធីសាស្ត្រណាមួយស្រួលនឹងមានគុណភាពខ្ពស់ជាជាងវិធីដែលលក់ឲ្យដាច់នោះទេលក់ស្មើនឹងលុយបរិមាណលក់ដែលអ្នករកបានស្មើនឹងប្រាក់ចំណូលចេះលក់មានន័យថាចេះរកលុយអត់ចេះលក់ស្មើនឹងអត់ចេះរកលុយអត់ចេះរកលុយគឺស្មើនឹងអត់មានលុយចាយភាពខុសគ្នារវាងអ្នកមាននិងអ្នកក្រគឺអ្នកមានចេះលក់ ចំណែកឯអ្នកក្រគឺមិនចេះលក់នោះទេអ្នកក្រចេះលក់ក៏បានត្រឹមតែលក់របស់ធម្មតាធម្មតាសាមញ្ញសាមញ្ញហើយមិនអាចលក់របស់ដែលថ្លៃបាននោះទេដូណាល់ត្រាំធ្លាប់និយាយថាគ្មាននរណាមួយចេះលក់ពីកំណើតនោះទេប៉ុន្តែចំណេញលក់ត្រូវបានបង្វឹកបាននិងត្រូវបានរៀនសូត្របានផ្ទុយទៅវិញអ្នកលក់មិនចូលចិត្តលក់របស់ថោកក៏ប៉ុន្តែចូលចិត្តលក់របស់ថ្លៃថ្លៃ ពិសេសអ្នកលក់វត្ថុណាដែលអាចជួយពួកគេឲ្យคลายទៅជាអ្នកមានចេះវិធីសាស្ត្រលក់គឺចេះរបៀបនៃការរកលុយចេះរបៀបនៃការរកលុយគឺចេះដើរលើផ្លូវត្រូវឆ្ពោះទៅរកភាពជោគជ័យនិងคลายទៅជាអ្នកមានអ្នកនរគ្នាក៏លេខទៅមើលមហាស្តី Jeff Bezos នៅក្នុងឡុងពេលដែលពិភពលោកកំពុងតែរីកត្បាតដោយជំងឺឆ្លងសកល COVID-19 Jeff Bezos ដែលជាស្ថាបនិក Amazon លក់ទំនិញអនឡាញ ឡើងវឹបខ្លាយទៅជាកំពូលមហាសេដ្ឋីលេខ1នេះក៏ដោយសារតែការលក់ដ៏សាហាវនៅក្នុង Amazon អ្នកសាក់លបងសួរតែមើលថាតើអុកញ៉ានេះមើលសមមុខមន្ត្រីសេនាកងសីអាមេរិកថោងណាដែលមិនចេះលក់ដែរទេខ្ញុំជឿថាពួកគាត់សិតតែមានចំណេញលក់នៅក្នុងខ្លួនទាំងអស់ហើយប្រសិនបើលក់ដល់កំពូលគឺអ្នកអាចប្រើឆ្កែឲ្យលក់ចំនួនថែមទៀតផងដូចជាថ្មីថ្មីនេះមានវាគ្មិនម្នាក់បានបោះពុំសៀវភៅមួយដែលមានចំណងជើងថាលក់អ្វីក៏ដាច់ ហើយស្គាល់ដល់ពេញនិយមរបស់គាត់នោះគឺអ្នកលក់ពូកែអាចប្រើឆ្កែឲ្យលក់ចំនួនបានអ្នកពូកែលក់គឺជាបុគ្គលដែលជោគជ័យហើយអ្នករកស៊ីជោគជ័យទៅទទួលបានងារជាអង្គការជានិមឺនជាមន្ត្រីអីជាដើមហ្នឹងក៏ដោយសារតែជំនាញនៃការលក់ចំណេះដឹងលក់ជំនាញលក់បទពិសោធន៍លក់អារម្មណ៍លក់សំឡេងសុខបានអីទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវចាំថាបើអ្នកគ្មានបំណងចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកមានអ្នកមិនចាំបាច់រៀនជំនាញលក់អីនោះទេ ត្រឹមតែចង់ជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតទោះបីជានិយមន័យជោគជ័យនេះជាអ្វីអ្នកត្រូវតែត្រូវការជំនាញលក់ដដែលហ្នឹងអ្នកនៅតែត្រូវបង្កើតភាពស្និទ្ធស្នាលជាមួយមនុស្សដែលនៅជុំវិញខ្លួនអ្នកព្រោះអ្នកនៅតែត្រូវការជំនាញទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងអ្នកដទៃតែនៅតែត្រូវការឲ្យគេយល់ចិត្តនៅតែចង់ឲ្យគេស្រឡាញ់រាប់អាននិងនៅតែចង់រីកចម្រើននឹងជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតត្រឹមតែចង់ជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតបើទោះបីជានិយមន័យជោគជ័យ
hai đứa vây chụp chơi trâm tại trọp sầm bạch thân ạ bồn xác mình hai thật chỉ chụp chơi bênh lãnh mà rồi phía rồi nụ tê bộ trong bình chọp này chỉ vật đồ bỏ nẹ so tại mũi nước nông cho nó mà đồ bỏ tiền phí nụ cử kê chì mục xoay rứ có kê chì mục cổ ôm mình lôi chán mình thân ạ cấp bố bánh tay mà nụ chất kháng mình cho chân như vậy có rõ thêm tiền khơi chọn số đó tận bọt đạ mình đầy thá chỉ vật đồ bỏ nẹ chụp chơi tay mùi chân nông tôi tái bần nọ hai kê chì mục đồ bỏ nẹ có mình lỡ nước nông chùm nào mà hai chốn tiệt xào bất tốt bây chìa chỉ vật dương mình bẹp phòn chỉ một nhạc nạ đợt tấy có bần tay kê chmua vật chìa bẹp phòn đôi chứ nế bà trong chốc chay bênh lênh rư của vật bà con nạ trái tới chơi chùm niên lụa bò cư chùm niên để thuê kê chô chất chùm niên thuê kê chư trẻ tục chất nâng chùm niên thuê kê cổ rốt sổ lành lụa khamên ở vây lùm ban đô tê nờ bê rà nạ trái đắng nâng miên vị thi xác xâm rạp lụa ai bán trầm trừ tích nịch đó cũng bùl đại lụa ở vầy cục giang ai tư mà nụ cục khía mình rớt bê với lia mình rớt tí gần lành lụa ở vầy cậu đách lụa đách cục giang tí mùi nè trời tài thuốc lụa này ai khai tư chìa bộ cố lại mình bị chìa bây nè không xong cốm rưu cô nè dê khai cư khai tư chìa bộ cố là bầy đầm ấy lụa chạp đách nè trời là bầy chìa môn sân nè có trời tài sang kê chmua nè không bằng đánh xong cốm đại chỉ tí tăng nè không block này rộng xì cà nà nè là bầy kê nâng mở rộng nè đòi tùm nấu chân ưu thị hồ đôi chia ra Facebook là bấy, Purple D, Love Ria, rồi có nét xây 3D chia đàm. Bộ
Phục gót bàn chùm này lưu dân chá nè con ca thơ marketing ấy luôn anh. Ta mà dạ sẽ cầm một phía bốn tiên, ta mà dạ chùm nuôi sắp rốt thô, ta mà dạ ca bỏ ra cháy nè nè. Quát hạ đôi chỉ bối mũi, bánh bàn sạch bì. Gót bàn chùm đánh nè con ông play thơ tiếp xa ấy luôn anh. Gót bàn bốn của xó luôn anh phóng. Nâng nè đợt tay mơ mà gót nè con ông em chìm mạng nụ đại miên kê chìm hồ lò con ông sống cùng. Đôi chá này, rõ bà đập hoa để gót đã lụa cư bộ bênh tựa đoài mạng nụ đại trong tên trai mấy tên. Bởi nè trong lụa đạch đôi chỉ phụ gót nè trai để thơ tam quản. Trong hôn thông môn chùm mũi bàn bà bà chùm mùa rõ bộ bộ cố đá là bây chỉ tràn đầm bây sắp xay là đập hoa lại bù kê. Cả ná, nè miên rụp đá là bây bạn cho con trai chỉ muốn Cristiano Ronaldo nếu không con trai Robben liên là đồng bày ở Ronaldo sắp xây sẽ bày chương mạng này ký ở còn Messi bạn cho con trai chỉ muốn cầm hôn Adidas đồng bày sắp xây là tập hợp luôn sẽ bày chương ở cái chỉ đạm phía lời là bạn cứ chia tập nộp trận được chưa nè từ miền núi chỉ tràn lẽ bằng được phía mà yên vừa chỉ cốt vừa chia rồi hốt đó là bây là bạn bên bản này sẽ cúng hai trong cái đó bộ kê còn đóng chục chay nếu không vì thấy nick ca lụa rồi bỏ kì dùng bày để đó ngay khi nhấp sang kết khinh thả đà ra môi trường luôn thưa chỉ chụp nè bay sang ta bên này sang cùng tại mình tên tới bộ kế có chuyện promote là tập hợp là bộ kế sau pe để kế cầm bóng để chơi bị chào kia nút phòng đài nét ngon nếp là hai chỉ score đen lo gái bật tụ bay chỉ nét ngon nếp chặt tụ cọt hai chỉ skimmer cọt chỉ group bóng pra rồi còn cọt chỉ ở đó cho phần đại bây giờ bón cọt cứ chia sẽ thấy một rụp đài nâng chỉ group bên đó mà đá tam online cả đội đài cọt này dây thả mình lúc mình bán tính đòi xa tay tùm rời ca chạy xa đánh xe nữ tê mình lúc tính đói ả rộng mình lúc mình tính đòi xa tại vì chi tùm nánh để cua tự tính có đòi xa tay ả rộng trong trong ai nhạc kết ẩm pi rồi bó để nhạc trong bán đôi chìa khó ai rồi mọt một tô xì khô lan tê bê khác vì hạt đôi chìa mình chạm bách ở vây tiếng xong nữ tê nhạc hạ miên ả rộng mùi tha kê miên cục khả chân dân cua tìm biên kê đai tư bê khác buộc kê tính đòi xa tay chất sốp rõ nhạc thọp khơi cho được xa lụa rồi bó tìm xa môi chùm nôn tê nếu bê đến nét tính kê nâng dục lôi chùm đánh mưu chùm nôn bỏ ra chạy ở cam vị thí sắp rõ sát chế đàm. Đồ chì ổng ngà đuông khái thọ bàn bắp thả bà dân bà nà tinh xâm bộ con còn mì cọp nú. Quát nâng đọa bà màn chế đọc bà mà phê phía đôi nây tầm lấy nú. Chô tư cá bỏ ra chạy mưu sát chế đàm. Nẹ có tênh vía đời xa tại chẳng chui nẹ tí bay mà nẹ tiết nếu bê để khơi rồi bỏ nụ. U tử hóa đồ chìa thực sọt vi tá đó chính là bản thân bởi dương tình thực sự vì tạo phát bản này thay dương có chỉ để cho rùm chùm nấy nếu không cả thơm nụ sát thoát chứa một nâng thực sự vì tạo được như này nếu khá tình đời xa tại khách mà kể nếu bê đại dương khơi nửa bỏ vây mũi cực thà bà mình tình tế vì chùa sọt nẹ nà có bà vi đai rứa còn mình là rộng phê khách bà mình tình tế khách kỳ tình bản nút nẹ có nâng bạch bóng ở cả đồng bấy cách với vì ca đi con nếu bê đại nạ miên đồng nà cổng sàn từ nà mọc ná bà mình tình tế khách kỳ thà đã lấy mình prom chạy lùi chị đàm hai bề khác dương co trong này lối tính trang để khmien mùa hạn nút chưa đàm ưu thị hốt nơi bề đầy dương từ lê nhờ rô than bật xa đại nà ni muối khmien chỉ cho ra bàn căn vật hộ ảnh nụ xa ri nâng mau chắc đây chắc chương ở dương tình bà thái dương cất thơ dương hạn đôi chia mình trăm bài tế bàn tay đầy xa tại thôn bê dương co trong này lối tính tư trang để mình đăng tha tinh vô mà thật xây phong nụ rước gặp buộc ghê trai từ tính cả đầy xa tại chia đầu bò thì mùi cốt đại chốt thật tha chia vật thô ảnh nụ xa rí đại miên tùm lại khắng cao bì nụ vì hạt đôi chỉ khuyên xa xa mà vầy tầng ọ mình ta hạt phò chia vầy cục giang ca tập bí ả rộm nẹ tính có tính đời xa tay ả rộm đối khả nịa đài đó là một ca lụ rồi bò dương vĩnh ta nẹ con tài dục rồi bò từ lụa có đời xa tại vì xa án rứa có mình là thạp rì dào rứa nẹ bình chô ả rộm được khăn nụ đàn lúc ban để giấy thả ca được xong từ hang lụng đáp là bầy muôi nâu Vancouver nẹ lụ một đo hai có ban suốt trong thang lộn mình đã về trong chui tế lộn tế trong con tại trong đa xa mơ thơm mà đa thì hãy trong trải cốt của ban để giấy tiết tha chụp trong rừng mùi lột xa lô ai nơi tầm mớ xâm rạp đen cứ cốt mình đai miên ai mạ thom xu nối tế bần tay ai thông chỉ tràn đài đen miên nâng cư mình đai miên mạ thom xu nối lại cốt của ban xua đen tiết tha lột miên rõm dẫn bạch đáy đen con giấy tha miên rõm lộ đáy về ban lô ai nâng hãy cốt con giấy bần tổ tiết tha lột xa đã bộ ni tầm mơ là đen nơi rõm tha vì bật chỉ xa mê tên hai nẹ lộ lông của bàn xua đen tiệt tha ta lộ score James Bond thế đen gần tọp thái với nẹ nam mình score James Bond này mấy nẹ lúc còn là dây tiệt tha ai ni cứ chỉ ai mua được nông chuẩn nam ai chỉ tra để James Bond nóng bẹt thọt được nông chuẩn để quạt nóng cho lên là bài nơi casino hai cứ chỉ mà chạy đi giá những tài mua khi tham tiệt phòng ô ở cha mê tên ba nẹ bình ta nẹ cận chẳng ọt nẹ đang ọt đen tinh tầng ọt hai viết bật chỉ thay khăn này ai khoa dễ mà thom sụt nâng bà nãy mơ chồng đó như cứ thả đen tinh đầm bay ở vậy bà nát cứ tinh để xa tay ở rộm rồi bỏ quạt nắng miền ở rộm lõ chứ mối đi à không niêm chỉ fan rồi bỏ James Bond nâng anh
Cót mê là rõm đôi chia James Bond chân là bê được cót bê ai khóa dế mà thom sụ nâng. Tại à rõm rồi bọc cót bàn nông cót tới cánh tì nụ. Bà nè lụ ai đen bàn đời nghĩa nè trời dấu thả. Cùng con tới lụ đời xa tới vì lỗ. Tại đời xa tới vì xa trời tới chê bình chốt à rõm rồi bà nè nực nóng tùm đánh nụ. Lột xóm của xóa. Đại chia sát thà bằng nức Business Cambodia bàn đi bôn xịp hơi mũi đàn dây thả lụ à rõm. Nếu không xịp hơi nụ cót bàn rùm lịch bà tất cả chị tràn đại ổng nà hàm nạc đàn dây thả. Dương mình bên lụa rồi bó, ai kì khơi nhận tôn lực phần này lại cứ lụa à rộm. Lụa đách có đời xa tới à rộm, lụa mình đách có đời xa tới à rộm. 7. Bê khá là, kê mình tính đời xa tới tầm rơi ca rồi bó nụ, tại kê tính đời xa tới rồi bó nụ, ai chui thua rương xinh xinh. Mình đây thả bụ kê tính đời xa tới bụ kê nâng chong đọc sài bánh hà, bụ quạt tính đời một chỗ bái chui đọc sài bánh hà ưu thị hò. Mà nụ mình tính mà xinh xoan tế, tại quạt tính bà hông lơ chân chàng chờ. Đôi ní bà nè ai chui đọc sài bánh hà quạt bán. Cứ nè ạ dục lôi bị cột bàn hay. Khiom tay tay nè dây thả. Chùm nôn lôi nè nè rục bán. Cứ chia xa mà mát để chạy sát đánh ổng bí. Cùng rất nè dô lòng bí tùm rơi cá tìp xa. Bởi nè dô trâu ổng bí tùm rơi cá tìp xa. Nè còn nâng rục khớn lôi bàn trán bà nó đài. Chạy mà có thọ miên bổng nô bộ đôi khí đài. Và sân bà nè chọn rục lôi bàn trán. Nè trời chạy đọc sài bánh hát rồi bỏ mình đủ. Buồn. Mình tính xe vật khám rưu cốp là tập hóa thế. Tại kê tính đòi xa tay mì đường nơi bị cỏi. Nếu bê đẹp là tập hồ chỉ tràn đã bật cốt là lửa tìm xa, rưu có Internet, cư miên cư bật cốt bật chênh rộp rồi khní ấy nọ. Ta nẹ trái thuở đôi mê lệch đồng bày lịch thô lô chừng kì. Bê khá nẹ trái rộ ở khơi nhóm bì chùm nói mùi phía mà rồi. Mùi lửa mà rồi, tợm nẹ khai tư chì nẹ lụa cầm bụt út thì hò. Bà kê thuở con đô mùi bẩn tốp, miên tầm lấy bây mơn đà là, tràn bê nẹ ai thuở vì chì mùi nông tầm lấy pram mơn đà là mơ tư vì stong đá, vì tùm nợp chiến hay vì bỏng cọp nâng rương rao nơ bì cỏi. Đại bác đó tầm lấy từ nó nẹ tính những dạng xạ xong bật bật cót để cót sốc chất chồng này lôi pi mơ đợt là lờ. Hai bác câu đai rồi bó nẹ tính, cứ nẹ miên chồng nô có bước sọt sàn. Chuyên cao nẹ anh lụ viên bàn lươn trên condo đô để miên tầm lấy tiếp tiếp phó nóng có bán đài. Ai chi vật cam đi, chứ mua thà hai này phí khá bùa. Bàn tay bà chụp vây với nút, có hai thá muối lơ mà rồi đài. Nếu có xong xa miên sẵn thang kia mùi, đại miên tầm lấy mới giúp nóng rồi hốt từ đó trên pi phó đợt. Vì mình tầm lấy khắp bộ dục tầm mến tên, tại việc chúc cháy để xa tại ạ tệ thì chôn khổ đại rồi bỏ kế cư chia bộ phết nẹ đại miên con bộ bộ, nên hai cư chia tầm lấy này cao rô khơi mùi lơ mà rồi, ưu tư hoa mùi tiền. Bệnh mùi mình tầm lấy bất đợt là, nâng bệnh John F. Kennedy, nâng bệnh John Kennedy Limited Edition tầm lấy bàm bày rối đợt là, tại việc khó khăn này dặn đôi mà đánh, sở dễ ban đôi tờ khăn này nâng, tại tầm lấy cư chỉ đường ra để nơi bị cỏi, nơi bế để nẹ đã đường bị cỏi ưu tư hoa, vì cư chỉ chứ mùa này. Provat protini thập đầy rưu cư chỉ đường rai xem xếng để cư ấy chấp rằm. Bè nu, bà đập hò nu có nâng miên tầm lái thay chiêng rộp rồi múc ấy nọ. Lớ ưu tờ hò chạy sẵn này. Đôi chìa score cả su rồi bò ả đất cụ bụng vật club Bayside cổ hò Manchester United lột xoay Alex Ferguson. Rò bê để cót đất nôm cổng tờ bà gốt có tăng tay tùm pia score cả su chấp trên này. Hai nợ bê để cót chôn đi vọt tới. Sau thay này, score của su rồi bỏ quát đã tăng bị bỏ lụa nó không sẵn một tí nên rồi hốt tờ đó sai sập rồi mấy mớ đó là còn tài chi cũng tích score của su để quát biếm hay kia chào tép bằng nó. Các bất trời tài này giấy, hai đường ra để cho bằng hãng cả trời tài lụa đây. Fact sale, story sale, pram. Mà nụ, mình tính đời xa tại khi mình mạng, hay kì ai tính đời xa tại mạng, ú thì hò. Bởi bây giờ bỏ nẹ miên gì hò Apple, nơi lỡ bỏ quát nè, nẹ bỏ quát chỉ lụa bàn lứa nó không tầm lại thầy. Thôi đôi mà đếch tờ bách bằng cách mạng bàn. Mình bị thi tinh brand kia nạ, xe chung mua kia bà rưu cô bỏng cất mà dì hào luôn ấy, hào phí giêm promote oi lùi bây nực nông tìm xa. Bà mùi. Trời miên vay chân án ở Chrome Talk luôn, nì dây tờ căn án tế thị chuẩn. Trong lụa robot thay bàn lươn, nẹ trời tờ biến mà nổ công việc chìa. Rưu trời miên bịa xâm rạp nì dây chia phía xa phá thọc luôn tờ căn án tế thị chuẩn. Nẹ khá nì dây phía xa rồi nhê rì nháy mên tên, đầm bây ở lụa đánh. Hay viết coi chia chất xa mùi đá. Nè khá tiết này dây cổng bọt tay xe mọt trọng vì cô chia dứt đất xa đại thuở lụa đạch đáy. Đôi chứ này, nè trời tả miên ba vây chân án được cổng mũi để chú ấy nè ách lụa đạch. Đồng bố nè trời xạ xấn, cài mốc nè khơi là đập hót 200 pra vì ở bàn chọp chìa bởi trăm tư. Ú thì hò, đôi chìa xa rái xa mật khu xì, rồi bò nè trời xôn nở rí. Bịa xa lọ mũi cọt này dây thả, rùa bàn dù chiên bùn. Vì mơ tới hạn đôi chỉ khlấy khlấy có bật tay bỏng cọp nửa bịa mũi, nửa bê đã kê kết tự đó sau cuộc hiệp chia chấm bóng cứ kê nức tự đó sẽ rải xa một ngày. Nẹ cứ chỉ nẹ lụa plat phỏ, rưu cầu xe và cam nửa bê đã tệ để chôn tệ tôn tình, mình tới thay, đời xa tay tầm lái đồ bảo việc của bố bê. Không ai chạy rồng lấy bịa bằng màn khlê ní, chỉ mũi nẹ đôi to thử ơi. Bởi nẹ tới cam plat phỏ khá nhóm nửa ca thơ ca nghi ở ba đồ luôn chương bốn, rốt chùm nổ bán ra chương bốn, hạt ở bấy to thay. Bởi khi cho thay tờ này ai tốt chất sẽ vào cam rồi bỏ khi bán tê. Ta nè trời ca bách rưu của trời ca thầm mò. Khi chân ai nè xâm rách chất để bán chứ mà. Chân rưu của mình chân khát bê cho ra mũi đắng mũi.
2. Tà nè mọc chụp nhóm đồng bầy tàu thái, rưu có đồng bầy tầm lái rồi bỏ nè. Một nốt chí tràn, đài đó sẽ vào cam thọc chương nhóm. Hai mên chùm rợp xây thiệt hát ấy mân tử rô kê, hát ấy ban chỉ nè chạm bạch mọc chụp nhóm được không thay này. Hát ấy ban chê một nốt chí tràn, mân tò thái chỉ mỗi nâng xây vào cam rồi bỏ nhóm. Khang nhóm mân cất tay tầm lái nữ tê, tay vi chê tầm lái rồi bỏ nè. Bậc nhóm ai chui ai cầm hôn nè lo chê môn rọp sập đoan, hai bằng cao chùm nô rọp sập bằng thay em tiết. Ta tầm lấy ní vì trâu ấy bác bó ta đo chùm nô rồi bỏ nè. Ta nè cầm bông tài rộng mơ rồi bỏ tháo cơ rưu cơ rồi bỏ lo để xạ xóm chùm môn nâng tầm lấy ní cầm hôn rồi bỏ nè bất bỏ con. Bác kê tựa tùa complex tha. Congratulations, bọn đẹp đó là cả ai chút nay bàn bà rồi bỏ lo ấy chả đám nâng. Bàm bì. Bà nè tựa tùa bán bị thả tê chùm môn nâng át tê để chôn nộ bông. Công bà rộng, nè trời chăm tùm rộng SW. Samville, Samvone, So what, Samvone is waiting. Samville. Someone is waiting. Stapner KSC từ chụp menu 10,000 pin nè. Một pin được dốc cho mùi nâng rút bổng môn bởi lạng sạch môn ở bó con. Hay có chốc chơi cho mùi nâng menu tìm 1,000 bay nè. J.K. Rowling. Bà chơi cho chân. Mình chỉ ở vậy thế. Còn nơi tầy miên cầm nâng sử thế sử Harry Potter. Đại chia sử phêu là bấy tu tiên bị phập lộ. Alan mà. Trời bàn cầm hôn đại khuôn này bằng ca để miên chung mô tha PayPal. Bẩn đánh chanh. Hai cơ mốc có tới bằng cách SpaceX đại chi cơm hôn đồng nợ ca Aka đồng nợ ca cộng sàn từ căn tiệm Aka có bàn bằng hoa cọp được kết khôi cho chỉ cho anh cọp tuôn tuôn tại trở bàn chục cháy nợ cọp tị buồn bà tị buồn mình chục cháy có trở chọm tại có mình khách hay có nâng có mình đi thôi đại sợp thằng ngày này SpaceX từ tố bàn công tra rộp sập quan liên đất là chứ mươi nâng cơm hôn nà già đồng bày đặc trình chôn xong bà nè cơ đôi chìa nà cốt đặc trình chôn nẹ tê cho nâng từ tù xuân nà nơi tị Aka bí bàm bày lụa dục mùi. Nếu P đã nhận lụa rồi bỏ mùi ở đây, nhận trái tầm nhận rồi bỏ P, rưu cơ bây dụng một priếp tâm khả nha, ưu tì hò. Apple đã lụa tụ được xa prophet iPhone thông bản nâng iPhone Plus hẹt ấy. Các nè nạt đẹp rồi bỏ P, à tệ thầy chân còn nâng rưu dụng mùi. Đôi đi, nhận nâu tại lụa đách đồ đài. Đây được tụ ban chùm lại dụng ở tốt, rưu cơ dụng ở thùng. Cho bà nhận lụa rồi bỏ thầy mùi mình này thả mệnh, mình này thả nhận mình ở các lụa trong tài hát sắp hiệu rồi tái bắn nó. Cứ tính, nâng mạnh tình. Là đập hóa rưu có cảnh chọc xem sách sáng tại bà giờ là sáng này chẳng ọc ưu thị hò. Khi chọc đạn lụa xịp hơn, tầm lại bì, tầm lại nơi sắp bà đá này, nâng tầm lại nơi sắp bà đá cỏi. Rồi chắc chắc chọc nâng được tù bàn ca tích nơi sắp bà đá này chắc là hai sắp bà đá cỏi khai tới chìa sắp bà đá này nếp bê kháng bục. Cư mọc mình chế chọc mình chế đánh. Mỗi tiện, giờ là sáng lụa đây là bỏ ổng nhá nôn ọ. Ổng nhá nôn ọ, nẹ đồng ọc nẹ đăng hai cột cử chìa sắp bà nực. Vì còn ai con grom rồi bỏ quạt lụa đây nở pe nụ plem plem tai mà đỏ đòi tẹt tôn tới ạt tẹt để chốn và sát bà tẹt để chốn tinh được không pe lớn đi tổng lấy đừng cho hát sấp hết rồi à cả đi cứ mình nghe menu tiền nẹt sạ sờ máy mới trầm pe trầm tai bầm màn màu và nó còn lụa bàn rob sấp mưa đợt la bố cứ lụa đã chỉ tràn lô mấy tên nấy cứ chưa được ra lụa đòi chục cháy là dân ai đến sột bàn trầm buồn đã lụa dục pi nở không promotion mùi pizza company prau chưa được ra nấy tràn trên kê đại bộ kê prau chưa được ra tinh mùi thèm mùi. Hãy đây bộ quạt mình bảo promotion bằng cho tầm lãi 20% bài chỉ đạt tinh mũi thay mùi. Cảm ơn nè bằng cho tầm lãi 20% nè lụa đạch bàn tay mùi bê tay bằng nó. Đói lại, bật sân bằng nè nạ lụa tinh mũi thay mùi cứ ai lụa bàn bí được không bê tay mùi. Đọc. Bằng chánh rồi bỏ chả cháy ở. Mà nó chỉ tràn bà ra cháy được không mục chùm nguồn. Chỉ bằng xếp phô dân địa than đời xa thì còn nâng mạnh cháy bằng chánh rồi bỏ chả cháy. Bọn xe mà nè chia ở chi và có lụa xe bài chương, còn bàn một bậc xa chơi mùi chồng. Đấy còn bàn ở dây tha, còn lụa mình đạch đến xa tay rồi bò. Để còn lụa nâng cư mình trời chật phiêu. Còn ở dây tha, phiêu màu rốt ở vầy nâng khá miên ở nông hàng rồi bò qua tê. Đôi này tập còn nâng lụa mình đạch xoa tay mà đồng. Phần tay cử lấy tầm mơ hàng còn bánh có sật tay xe bài chương cục xe rì chà tầng ngò hai xoa xe rì chà chà chì tràn tiết đại lụa mình chảnh. Đôi này còn mình mến lụa mình đạch đời xa tay còn nâng mình chảy lụa tê. Cư đời xa tay còn nâng lụa mình đạch đời xa tay còn nâng mình chảy lụa hai cực khổ. Miễn tích tăng hàng lỗ, miễn sẽ bạch trường lỗ tay mình chạy lụa, rồi bỏ chá ban bà chói ấy. Đôi nít trái thuê dạng đôi mình đấy. Rồi bỏ chá môn P đai vì hô sử lý nè trái chế tẩy dục vì đang mau promotion hay bình chinh vì ọt đòi sạp sốt cho môi nâng rồi bỏ thầm mây. Rư rồi bỏ nát để lụa mình đánh. Đại ca bình cho tầm lấy, thèm chún, lụa chanh chi cảnh chóp chìa package. Rồi bỏ chá chá cư chỉ thẻ môi để ai chạy tiền nhà tệ thì chốn nâng ao trong trăm hàng rồi bỏ nè. Nè trái tay bình chanh vì ở toàn P bà mình tục với vì nâng cô trao hút để lấy kê lên bẹt. Rồi bỏ khá mình bỏ quạt thay dù hay hô sầm ái ca nó đây. Vì ai chỉ trọp góp chân đá rồi bỏ nẹp xên trái trăm nà. Sam Von, Sam Will, Sam Averting. Ú tì hò. Hàng cà phê mùi. Nếu bế đề kê chăng bằng chân rồi bỏ chắc cứ kê tăng tại một nỉ dây cho mình nâng nẹ ảo xa là bỏ rút chết rồi bỏ vỉa. Rứ kê ai thuở nhẹ tờ tinh cà phê nà mùi tiết. Đại vì chỉ rút chết thamay rồi bỏ kê chăng lụa vì ở đạch lặng.
miền kỳ score chán kê nâng phát đo chôn ở robot chá chá nốt đầy free shop cho mùi nông viên tài mà đồng rưu gà kê dô robot chá đôi ní mọc li trọ bố khí nế lụa chi kinh chọc ai ả tê đi chốt nực nông tầm lái bị xe nà mùi tìm bằng phót kê nơi tay chùm nánh đà đàn kà phát chọc robot thấm mây cho mùi nông robot chá viết cư chi kinh chọc chôn ả tê đi chốn cư chi ca bóng cá này cao trong trăm tờ đo bố kê ở trăm chú mùa robot nẹ bàn dư ổng vành thàm đọt mấy phát chọc cho mùi chá rưu nẹ miên kê mặt đáy cực xa mạnh bệnh như thế. Khu quả kê bốc bênh tờ đòi dựa xa. Khi nhóm tờ tù bàn mà rối cao sắp đá la bị bóng xoay kháng lơ nè khổng dạy bệnh mới mong. Đòi khi nhóm lợi dụng chấm lợi kháng lơ tại mùi bóng bình nọ mọc. Nhi dây bạp còn. Bên này còn ai cực cổng ca bệnh chân nhảy văn chá từ căn ả tê chôn bàn dàng lo thám tiệt phòng. Đọc mùi. Dục bê đã ả tê đi chôn lư mọc bà nè. Các là dân bà bìa nẹ tràn chiếng biệt trong bên này thà. Dưỡng bàn dục chân tật đá tờ lơ bộ kê. Chẳng ai bộ kê từ tụ bàn nơi rồi bỏ ả vấy đại thầm mây. Free. Bên này cứ chỉ biết đây mà nụ tụ tư trong bàn. Đôi này nẹ trời tệ bà viên chỉ thích nẹ đầm bấy tiện tiên ả rõm rồi bỏ kê. Thầm mây. Vì cứ chỉ biết mũi, đại thơ ở ả rõm rồi bỏ kê nóng chẳng lưu khăn mê tên. Hai rỉ rỉ nè khăn ca sẽ đạp, khăn ca bỏ sai ông bì con nà sầm bắt rồi bỏ lật phòng nụ. Nào, ai lời nì. Bọn tình vì ở lần này chồng đánh nạ bọn ơi, em nạ bọn ơi, ô hô, em mến tên bọn rộng ở nạ bàn. Bọn tình vì ở lần này, nâng thư vời bọn mình khát bê, mình khát lùi. Át cầm bằng. Rồi bọn mình lo vì khi mình sẽ chỉ át cầm bằng nụ tê, ta rồi bọn lo vì ta anh ta bọn cóp nữa át cầm bằng rồi bọn việc. Đôi này, bọn nẹ mình sẽ cứ mình đang nụ lại. Mình ưu cho chất trăng đăng ẩm bị át cầm bằng nè, nẹ trời ta bình chôn át cầm bằng nè. Mùi, ai bộ kê chắc bà rộm nợ trong nói kì xe, mà xin bom thủ lý ách bớt đông đáy bù lý chiêng bổ rơi đọc kì lô rụi, xâm nô xô thà. Mà nô dục viên tờ bớt đáy tế. Tế, tại mà nô chạm bà rõm lơ chấm nói bì xe mùi nì, kà nà nẹ bỏng hai nhọng bì chấm nói bì xe nà mùi hù bì kà chọn bà rà bò à tê đi chốn. Plà rà bò rà bò nẹ, kò nâng đọa nà khu nông khu kà bà rà bò kê chế nành. Nú bê nú, bà mình tênh tế, cư nâng sài kào chạ chia, mình khát nụ lại. Nẹ lụa cư chia mà nụ tê mà nẹ cốt, đài thơ ai phán đầy dân mình này, mình tầm lấy nâng sọ bằng bồ. Bộ dân bằng bênh tầm rơi cá, bắt đầu côn tầm lấy, bằng cá đầm đọt sái, nên bắt đầu chấm nâng tạo đo mà nụ cục nìa. Tăng lý sách tài chìa bó bà hát đại dân trời tài miên mô tình áp hiếp nực nông niêm chi nẹ lúa. Dân bằng trâm tài thuở ở phần đây bộ bênh tạo đo phiếp khó khăn áo tê. Thaym tàng thuở chất dân trời o nơi ở với đại dân cầm bóng tài thuở phòng đài. Bị phốp lúc sở bằng bóng nơi bê đầy mà nụ chai lùi, hai chai lùi nơi bê đầy bụ kế miên lùi tái bằng nọ. Sạc các mặt phép dân cư chỉ nẹ lúa, cư thuê bộ kê bàn trái lùi, thuê bộ kê minh lôi xâm rập trái thám thịt phòng. Nếu cư chỉ đường bất đai màn ác bó cạch bàn. Nếu cư chỉ đường đẹp cua từ minh mô tình nạp hiếp. Nếu cư chỉ đường đại dân từ bên chất trong phố ở vấy đại dân cũng phong thay thuê. Bởi tôi bây chỉ bạp đi mên cả đòi cho mình bên nè lũ cục nia sật tại dỗ đăng ẩm bi rương trang môi gặp lúc nít đủ tệ. Hai prang prang ạ phải vọt bia ở khai tư chê cổng bố nè lũ. Bố nè lũ trời tại mình chùm niếng, mình vị thi xác, mình chất xác, nâng mình có lập bách tạ tích nơi khó nông cả lũ. Chỉ cả bật ná, dương mình vị thi lũ tràn bạp tràn giang tràn sẵn thàn mên tên. Bị xe bởi cô mà nè sật tại mình khó buôn mình vị thi xác, nâng mình khá nà rồi bọc luôn. Bà tam ca sao chưa kê hạ tổng bố bình nịch khơi nâng sạp rồi bọc nè chùm niếng. Dân nâng khơi thả, mê mà nụ tràn mà nó thế. Khi mà anh xịp hơi, phần này lụa đi, tràn có ba mến tên nâng ăn tập bọt rộp rồi rộp con ăn tập bọt ở hơi khi mà tàn tài khơi xịp hơi mới có ba. Mê vị thi xác tìm mùi. Khi mà xông bàn chai vị thi xác tiếng đi chỉ bậy đòi mình rộp bình cho ca lụa rưỡi, ca lụa đông rưỡi của ca lụa online đã nị dung nửa sọc dân cư ca lái lụa nụ tề. Vị thi xác lụa. Vị thi xác nam bờ vọn. Lụa đòi đáo tờ lơ bật phó chỉ thùng. Vị thi xác nam bờ thú. Lụa đầy phát đau từ lỡ tầm rơi cá ạ tết thị trùn. Vị thí xa nằm bờ sĩ. Lụa đầy cá phát đau từ lỡ bằng đàn. Vị thí xa tìm mùi. Lụa đầy cá phát đau từ lỡ bằng đàn phát chì thông. Tăng tập bì bảo ràng đầy cá mọc. Nẹ lụa cho chất bà vị thí phát đau từ lỡ bằng đàn phát chì thông. Nẹ lụa mần xúa, mần sắc xa, mần sơ sát đáp ạ tết thị trùn. Đòi con tầy lứ, con tầy đáng thả. Ả tết thị trùn trong tên bằng đàn phát rư có xế và cầm. Kế cơ chấp đam uốt ổng bí bật đập hóa rồi có xe bạc khám rồi bỏ kê đánh đánh tay mà đóng đòi mình khó bí ạ tệ được chân chân rồi có mình chân miên tùm hôn miên chậm nạp ở rộm miên ở rộm ý ai nữ tê. Đại bèm này tớp chú mụt hà, nẹ lụa sật tay chi nẹ đáy bù cải bố tiền ọ. Bật tụ bây chia dàng này cả đói, mọc nó bây cho bọn vị thi xa ni nơi tệ bình dùng dàng đỏ đá.
chỉ bị xét nẹ lụa đai màn thlop cho riêng sạc khá xa la rưu cổ vẹ bản đồ bản ná sẽ đầy ẩm phí ca lụa nâng anh. Nẹ lụa đài dô thạc luôn anh chạy lụa cổ quán, rương lõ toàn thả. Vì thế này, nơi tại miền bật sật đập hiếp, hạ ở chui ở phụ kế lụa bàn đôi khỉa. Mình tên tư viê chi vị thí xác bẹp chắc cùng rớ bản tình mến, tay bởi trái tốp tình năng chùm năng chùm nô chất rồi bỏ mà nung một chuyện luôn. Vì mình này thả ả tệ thị trường khác, nơi tại châu chất sắc đập nẹ lụa đai phụ kế bố đỏ đài. Vì thí xác này bật tụ bê chi vị chắc cùng rớ rưu có thông mấy cái đó chốc viê cả chùi nẹ lụa đạch bàn tràn chiếng bồn. Vì cư chi vị thí xác lõ, bàn tay cùng cực tràn bình. Vì thí xác nam bởi thủ, lụa đai bắt đầu từ lỡ tầm rơi cá robot ả tệ thị trường. Nếu cư chỉ có buồn thầm ấy, nẹ lụa prai bị nẹ bụi cái ốt tới chỉ nẹ bụi cái xùa, rước cầu bụi cái sắp đắp nâng bụi cái bắt đầu tầm lấy nâng tầm nọ xài. Chỉ tư tư có buồn đi trở bàn kể score thay chỉ có buồn nẹ lụa mình lụa bật tập hóa rước cầu xây và cam tế, cư lụa ở vấy đại ả tệ thị trôn trở cá rước cầu trang tinh tái bẩn nọ. Bụi kê mân này dây ở vấy đại bụi kê trang này dây, bụi kê này dây tại ở vấy đại ả tệ thị trôn trang sắp đắp, trang đắng nâng trang vô tái bẩn nọ. Xâm rạp rút nhầm, nhóm tay từ hai vị thí xa này chắc chưa vị thí xa lụa từ 8 cổng rạch trong lại đấng, nâng bành hạ rồi bó ả tế thị chuẩn. Nếu tôi chăm tha, ca lụa cư chỉ ca đọc sài bành hạ. Này dây rốt mà tế thị chuẩn trong ban ở vấy, dân này dây nâng. Rồi biết xong khăn này vị thí xa này cư lụa trời xua bần đá, sạp bần đá, trời bình chế bần đá, nực nông cô bầm nông bí dạng tí mùi. Sạp, ai dô bị ở vấy đã ả tế thị chuẩn này dây, đồng bây cầm nọt bành hạ nâng tầm rơi ca rồi bó phụ kỳ. Các bạn đã cầm nọt bánh hà nâng tùm rời cá, nẹ lụa tay tài chạy chùm rốn ả tệ thị chôn ở mơ khớn căn thể chạy bác chì bật xế. Thế vậy, bộ kê trời tay tùa xóa thả, bà mình đọc sài bẩn toán, bộ kê còn nâng khát bóng căn tài khăn lăng căn tài khăn lăng sở độc lâm xá, cứ sắp đập đầm bầy lụa. Cô bầm nón tí bì, sắp đập đầm bầy bàn chạy. Cầm nọt chùm nọt mân chùm nam, chì bật xế nụ nực nông chất rời bỏ ả tệ thị chôn. Cần lưu này chẳng nói cứ cầm nọt ở ban nơi ở vấy đàn này lụa mình cua này dạy. Bố chi viên càng phát đo bỏ ra miên áo ả tệ thì chốn nâng bị tràn lỡ lụng. Càng phát đo bỏ ra miên lỡ lụng đài lỡ bị phép chăm bách ác bình đa loại ả tệ thì chốn nâng miên ca dỡ trở lòng. Hai mình chụp bác cần lưu xâm rắp lụa rưu cộp là tập hóa rồi bỏ nẹ chỉ đàm. 7. Lụa đòi phát đo bằng đàn. Bởi mất bởi hai chỉ thọp lưu thọp đăng thaym từng thọp cho rùm thaym tiết phóng của bạn đây nơi khổ nông tiếp xa bằng đài multi-level marketing rưu cầu network marketing. Vì thế sao này thaym tiền mê nị rõn rãi phía cấp bùa. Bởi anh đã vọt trăm trời từ tăng khắp buôn khá nà rồi bỏ bìa. Phải tôi tự vệnh nơi khổ nông phá nọt cầm lật mua dô thả. Nếu anh đã vọt trước đây này cứ chỉ có rộng bọc ra. Vì thế sao rục xì chốt chây cứ ca rục xì tam bằng đài. Đối chân này bằng nàng tìm xa mình ở cỏ tế à cỏ cư mà nụ đài bảo vị thị này từ nông play tư trật tái bằng nọ. Vị thị xa bằng nàng bắt đầu xâm khăn bì cư bằng hai tùm nốt chất lơ lật phó rưu cổ xê và cắm. Nâng bằng hai phó chồng đánh được nông là dọa bê vinh đai kì hai thả chồng nốt lạ cầm. À tế thì chôn mùi phía thông chạp bảo rộng tờ lơ vị thị xa này đòi xa tại phụ kê nâng châu chất rưu cổ chồng ban lật phó rưu cổ xê và cầm. Bạn ta đời xa tại phó rất một mình vị thí xa tiền bay nick miền mui na là ở chiêng mui na lái phụ vía xuất sân tại chi vị thí xa lõ để ai ở nơi an được vót từ tam cả lại được sản chỉ bị say nút bảo vệ sớm từ tam lại khăn rốt bỏ nẹt trong con tại trong bệnh dạ tha an tết thì chốn châu chất tinh pin mà nút để phụ kê châu chất chưa trẻ nâng vô tha nẹt lụa mình men chi nẹt lụa à với để nẹt tới phơi nút cứ mình tới prang pe rồi hốt đọc play kết âm pi trong đó chẳng bay ni nẹt tới để xua khuôn anh ở bàn chọc chia pro chạm thả ta thua đôi mình đánh đầm bay ở an tết thì chốn châu chất ta thua đôi mình đầm bay ở an tết thì chốn sờ lạnh đọc án chưa tục chất vô tha nẹt chỉ pro đo nẹt cứ chỉ nẹt để pro đo tìm bậc giác đòi smart trắng nếu pe đã an tết thì chốn miên bành há nâng thua an tết thì chốn sờ lạnh chất roxy chia mùi nẹt lúc đấy khai này chỉ cứ chỉ kêu bẩn đo bẩn đá nâng cứ chỉ chốn đầm miên ở đập bộ bóng phớt nơi khung sân tập vật tìm một thầy sôm bay từ lúc napoleon hill có chỉ sát chấm nứt rồi bỏ cả đài. Sau đây thì bốn sắp hợp robot con mình được chia Things and Chlorics robot Napoleon Hill. Napoleon Hill tam bất miên cầm nát tranh bị lột khá này chỉ. Bộ cố là bay tiếng ổn ní tay tại mình vị thí xa lụa nơi khốn tùm rốn bì dàng. Cứ vị thí xa lụa bắt đầu từ lơ tùm rơi cá. Bộ kê sật tại dô đốt khí thả. Đồng bây chốc chay nơi khốn chí vất. Đồng bông trời tại dô lòng bì cô đá robot chí vất chí môn sân. Khi nếp bình chế ấy khởi thả. Đồng bây lụa ai nơi nà mà nè đồng bông dương trời đang thả. Trời phở vấy chí môn sân. Lụa vây cô đạch. Sắt nơi khốn nông bảo phê tí bì, cư lụa phát đáo tờ lơ tầm rời ca rồi bỏ ả tệ thị chốn. Khi nhóm xôm tin tờ lọp tờ mơ vị thi bọt bằng hai rồi bỏ cổng bùa bình lúc nơi khốn nông sát đào bỏ tìm một phê bối. Cư lụa Steve Jobs tháp nơi cầm hôn Apple, nẹ bằng ca tù sắp iPhone. Vị thi xa rồi bỏ Steve Jobs cư đọc rai bánh hà nâng phiếp smog smang rồi bỏ mình nụ tù tờ. Vị thi xa nơi khốn nông ca tầm nẹ tầm nông tàm tù sắp.
នៅក្នុងកម្មវិធីសម្ពោធ smartphone លើកដំបូងលោក Steve Jobs បានបង្ហាញបញ្ហានានាដែលកើតឡើងពីការប្រើទូរស័ព្ទ smartphone សេរីចាស់ៗដែលធ្វើឲ្យអតិថិជនយល់ឃើញនឹងឯកភាពទៅលើបញ្ហានិងផលវិបាកដែលគាត់បានលើកមកមនុស្សនឹងគឺថាស្ដាប់គាត់នឹងចំហមាត់អស់ហើយបន្ទាប់ពីបានបញ្ចប់ចំណុចទាំងនេះលោក Steve Jobs ក៏បានបង្ហាញដំណោះស្រាយថ្មីស្រួលជាងល្អជាងឆ្លាតជាងនិងមានគុណភាពជាងរាប់សិបដងឯណោះដែលធ្វើឲ្យអតិថិជននឹងចាប់អារម្មណ៍ចង់ទិញវាជាខ្លាំងវិធីផ្សព្វផ្សាយនិងគុណភាពរបស់ smartphone ធ្វើឲ្យ Steve Jobs ជោគជ័យយ៉ាងត្រចះត្រចង់ទោះបីជាលោកបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយក្តីក៏ប៉ុន្តែវិធីសាស្ត្ររបស់គាត់នឹងត្រូវបានគេអនុវត្តពេញក្រុមហ៊ុនផ្លែប៉មនឹងតែម្ដងមនុស្សតម្រង់ជួរគ្នាដណ្ដើមកៅអីគ្នាទិញនេះមិនមែនជាវិធីអស្ចារ្យទេទេវាគឺជាវិធីលក់ដ៏អស្ចារ្យបំផុតយើងអាចនិយាយបានថាមនុស្សធម្មតាមើលមិនឃើញអំពីបញ្ហាមនុស្សអស្ចារ្យមើលឃើញជាក់ស្ដែងយើងមិនយល់ថាទូរស័ព្ទ smartphone ដែលប្រើសពថ្ងៃមានបញ្ហារហូតដល់លោក Steve Jobs បានលើកមកបង្ហាញនៅក្នុងកម្មវិធីសម្ពោធនេះទេវាគឺជាចំណុចតែមួយគត់ដែលអ្នកលក់គ្រប់រូបត្រូវតែអនុវត្តអតិថិជននិយាយថាគ្មានបញ្ហាមិនមែនមានថាគ្មានបញ្ហានេះទេអ្នកមានទូនាទីធ្វើពួកគេមើលឃើញអំពីប្រភពនៃបញ្ហាអតិថិជននិយាយថាគ្មានបញ្ហាមិនមែនមានន័យថាគ្មានបញ្ហានោះទេអ្នកមានទូនាទីធ្វើពួកគេមើលឃើញអំពីបញ្ហា Harry Ford ធ្លាប់និយាយថាប្រសិនបើអ្នកទៅសួរប្រជាជនអាមេរិកថាចង់បានម៉ូដែលឡានយ៉ាងម៉េចនោះពួកគេនឹងគ្មានយោបល់ទេពួកគេប្រហែលជាចង់និយាយថាចង់បានកង់ឈើដែលលឿនជាងមុននេះមិនមែនជាគំនិតរបស់អ្នកលក់កម្ពុជាទេហើយទីបំផុតHenry Ford ក៏បានវិវត្តរថយន្តម៉ាក Ford ដល់ល្បីរន្ទឺម្ដងសប្ដាហ៍ថ្ងៃនេះឯង Socrates ដែលចាត់ទុកថាជាកម្ពូលអ្នកប្រាជ្ញម្នាក់ដែរនោះគាត់គឺជាជនជាតិក្រិកបារាំងគេឈ្មោះរបស់គាត់នៅតែល្បីរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នសម័យទ្រឹស្ដីរបស់គាត់នៅតែចាក់ដោតនៅក្នុងជំរឿក្រៅបេះដូងនិងបេះថ្នោតរបស់មនុស្សទូទៅវិធីសាស្ត្ររបស់គាត់នឹងគឺសាមញ្ញងាយពិសេសអ្នកណាក៏អាចធ្វើបានដែរបើមានចិត្តចង់ធ្វើគាត់តែងតែចោតសួរជាមុនស្គាល់និងដឹងអំពីដៃគូជាមុនយល់អំពីគូសន្តានជាមុនទៅបញ្ចេញទស្សនៈតាមក្រោយខុងជឺអ្នកប្រាជ្ញជនជាតិចិនក៏អនុវត្តវិធីសាស្ត្រនេះដូចគ្នាដែរហើយវិធីសាស្ត្រនេះជួយឲ្យគាត់ល្បីសុខស្ាយម្ដងសប្ដាហ៍ថ្ងៃហើយខ្ញុំក៏អានសៀវភៅសម្រងសម្ដីអ្នកប្រាជ្ញខុងជឺនឹងមួយកណូដែរដាក់នៅក្នុង YouTube Channel ពេជ្រមូនីកានេះលោកអ្នកក៏អាចចូលទៅស្ដាប់បានផងដែរមនុស្សកាន់តែល្បីកាន់តែនិយាយតិចនិងកាន់តែសួរច្រើនតើអ្នកដឹងមូលហេតុដែរទេសួរច្រើនស្ដាប់ច្រើនគឺជាប្រភពធ្វើឲ្យអ្នកដឹងច្រើនស្គាល់ច្រើនយល់អំពីដៃគូសន្តានាច្រើនហើយវាគឺជាគ្រឹះជំរុញឲ្យអ្នកនិយាយអ្វីដែលគួរតែនិយាយនិងមិនគួរនិយាយបើក្រឡេកមើលគ្រូបណ្ដោះបណ្ដាខ្លាំងខ្លាំងនិងល្បីល្បីពួកគេមិនសូវបញ្យលច្រើនបើបញ្យលលុះត្រាតែពួកគេបានសួរដេញដោលខ្លះខ្លះអំពីអ្នកចូលរួមជាមុនសិនហើយងាយនឹងសួរមុនទៅតាមក្រោយពេលនិយាយជាមួយនឹងកូនអ្នកចង់និយាយអ្វីក៏បានប៉ុន្តែចំពោះអតិថិជនអ្នកអាចនិយាយតែពាក្យដែលពួកគេចង់ស្ដាប់តែប៉ុណ្ណោះនេះគឺជាពាក្យមួយដែលអ្នកគួរតែចងចាំនៅពេលដែលនិយាយជាមួយនឹងកូនកូនរបស់អ្នកអ្នកចង់និយាយអ្វីក៏បានប៉ុន្តែចំពោះអតិថិជនអ្នកអាចនិយាយតែពាក្យណាដែលពួកគេចង់ស្ដាប់តែប៉ុណ្ណោះនិយាយតែពួកដែលពួកគេចង់ស្ដាប់គឺមិនសំដៅទៅលើការកុហកសំដៅទៅដល់ដំណោះស្រាយគុណតម្លៃនិងអត្ថប្រយោជន៍ដែលពួកគេរំពឹងទទួលបានលើសពីអ្វីដែលពួកគេបានប្រើប្រាស់ផលិតផលឬក៏សេវាកម្មរបស់អ្នកអ្នកលក់ត្រូវបង្រួមខ្លឹមសារកាត់សេចក្តីឲ្យខ្លីនិយាយឲ្យចំកុំអូសបន្លាយពេលវេលាអ្នកត្រូវតែនិយាយអ្វីដែលមានតម្លៃសម្រាប់អតិថិជនមិនមែនមានន័យសម្រាប់អ្នកជាអ្នកនិយាយខ្លួនឯងនោះទេនិយាយច្រើនស្មើនឹងអូសបន្លាយពេលវេលាហើយគឺជាចំណុចខុសឆ្គងធំបំផុតអ្នកលក់ត្រូវការពេលវេលាច្រើនជាទូទៅ8ម៉ោងឬក៏មួយថ្ងៃមិនគ្រប់គ្រាន់ទេអ្នកលក់ខ្លាំងប្រើពេលវេលាយ៉ាងតិច12ម៉ោងនៅក្នុងមួយថ្ងៃដូច្នេះបើអូបន្លាយពេលវេលាជាមួយនឹងអតិថិជនមានន័យថាអ្នកមិនមែនជាអ្នកលក់ខ្លាំងស្អីនោះទេអ្នកលក់ខ្លាំងតែងតែសន្សំពេលវេលាធ្វើរឿងសំខាន់សំខាន់និងបង្កើតអ្វីដែលថ្មីរឿងនេះដើម្បីបង្កើតលទ្ធផលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា revenue productivity គឺជាកិច្ចការចាំបាច់ដែលអ្នកលក់នីមួយៗត្រូវតែយល់និងបែងចែកឆ្លើយតបទៅនឹងចំណុចនេះអ្នកត្រូវតែប្រកាសថាសកម្មភាពដែលអ្នកធ្វើគឺដើម្បីលក់ផលិតផលឬក៏សេវាកម្មហើយជាជំហានឆ្ពោះទៅរកការបិទការលក់ប្រកបទៅដោយភាពជោគជ័យចេញលក់បន្ទាប់ពីអ្នកមានក្តីសង្ឃឹម1លានដុល្លារ10លានដុល្លារ100លានដុល្លារឬក៏1 billion ដុល្លារទីតើមើលអ្នកត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចគឺត្រូវអនុវត្តកុំគ្រាន់តែសបិនក្រៅម៉ោងអ្នកត្រូវតែអនុវត្តឲ្យបានពេញម៉ោងបើមិនចេញរុកស៊ីមិនចេញលក់គឺស្មើសូន្យឈប់ខ្មាស់ឈប់អៀនទៅចង់បាន1លានដុល្លារមិនមែនអង្គុយស្រែកថាចង់បានឲ្យលុយ1លានដុល្លារនឹងរត់មកទេមានមនុស្សច្រើនណាស់ដែលចង់បានដូចគ្នាលុយវារត់ចូលតែអ្នកដែលឲ្យតម្លៃទៅដល់ទីផ្សារតែប៉ុណ្ណោះលុយវារត់ចូលតែអ្នកដែលអាចនាំតម្លៃអ្វីមួយទៅដល់ទីផ្សារតែប៉ុណ្ណោះលុយវារត់ចូល
tè nẹ để ai nom tầm lai ở vầy muối từ chỗ tiệp xa tái bần nọ. Nẹ trở rồi khơi tầm lai tiệp xa bất bà còn. Lưới. Vì rọt chỗ, tè nẹ để ai nom tầm lai ở vầy muối từ đó tiệp xa tái bần nọ. Nẹ trở rồi khơi nhầm bị tầm lai này tiệp xa đập bất bà còn. Trong này khlâm tiếng ọc khăn lờ ní. Cứ chi cho được xa để ai bổng vớ lại văn chô bất đeo bỏ ảnh thế thì chôn. Nẹ trời tại pra tới 8 cả lạ tế xa, sớp tới 8 là đập hòl, bộ rùm chùm nâng phía vây chlát phân ách hệ ra nhà vật thổ rốt bỏ nẹ. Cô ca này mùi nằm mùi đại tranh ổng bì khô là tay rồi bỏ nẹ miến, vì cứ chi át cầm băng đại xa manh để nẹ trời tại pra đồng bây dục tự át này vọt. Công con tay sẵn khâm tha nẹ trời tại thớ, hai nẹ chi mà đu đại xa xong bỏng phốt. Các tâm nẹ tâm nôn cứ chỉ trọp, rẹ tẹ chùm mùi mùi canh tại tràn, lối cổ hồ chô canh tại tràn. Tức lọ. Chấm nét đăng phân ách hệ ra nhà vật thổ bật bật gót cứ khám yên ở với để trở lắm như thế. Vì cứ chia xa phía xa đã xa mong mối con khám yên cả dô bàn đáy ao tình nệm bàn tiền. Đói xa tài khám yên chấm nét đăng tiếng ơn này nực nông xa là năng hai thơ mà nụ hợp liên nệm bàn khai tư chỉ trây chọp nực nông xâm nánh a thị tếp cùng bộ bọc bạc giang xa hai. Đói khám yên chấm nét đăng phân ách hệ ra nhà vật thổ từ hời. Tư riêng tiếng khám yên cô đáy. Riêng cho bộ càng nghề thơ, bóng phân xâm xâm lôi tinh phát tiết cho bầm nôl, cho bẹt tình ý kia đòi khám mênh chùm này đang phân ách hề ra nhà bật thổ. Nẹ miên môi chùm nôn ra, hai lệch tờ vinh cua ở sổ. Chùm này nẹ đại chạy đang phân bật gót, có bộ kê ai nâng bà ra chơi bần tay ai tỏ lọc mô vinh mô rôi phía rôi, hai khăng chương môn thám tiệt phòng. Cả ba phụ thơ ở tật lá, vì chui ao xà lá lên bà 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 nếu bê đại nạc đăng ở vầy để cụ thơ, xôm cầm thơ ở vầy đáy mình cụ thơ. Nếu bê đại nạc đăng ở vầy để cụ thơ, xôm cầm thơ ở vầy đáy mình cụ thơ. Nếu bê đại nạc đăng ở vầy để cụ thơ, xôm cầm thơ ở vầy đáy mình cụ thơ. Nếu bê đại nạc đăng nơi ở vầy để cụ thơ, xôm nạc cầm thơ nơi ở vầy đáy mình cụ thơ. Ở mấy bộ cốt bởi trên chỉ mùi năng xếp được cách bị phốp lộn, bà tế thường ngọt trai từ mình cầm post hạ gần đồ chìa Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Michael Dell, Richard Branson, Harry Ford, Walt Disney, Thomas Edison, rôm tiếng nét phong đài. Nét ngọt này sẽ tới chỉ cầm bút mà nụ. Mà nụ cài phục cầm bút giá gần để chúi bởi tế phụ cốt ở cài lê nếu không cả lỡ cầm bút sẽ được cảnh. Công phách bài chạy kè vật chiếc nhóm này dây đỏ đai đỏ đá.